сотрудник лет менсизлерн бар байрамнен ана күннен хайрлайм. Ашынды біздің балачықлар естігер сізін бұл байрамнен хайрлама. Елчіклеріңіз ашуаныз. Жоқша алмышланыз балалар. Thank you.
açkanda, kaytıp kelgen yırcık kuşlar sürelerden uçkanda. Yılı kayıp kışık kese, mırımın işisi, kızın zındayı bülbülüyüm, hoş yasın.
Лерна күнеш қыздырды. Енді бағыңыз балалар, бізге бақшабалар келер. Олар бізге ярдым ете. Сад, сад, тихо, но я...
ұйқыландыра. Қатырналарына веді жады бітаны қайырлайық. Ширичі башта айтайық, кем бір жайда жаң? Береде. Мен анду ені алып, еве қайтайын, бе дүлбер-дүлбер емінің ярашқырайын.
балалар, машалла, битамыз мы қуандырды. Мен де сізден бек-бекендім, шенлендім. Енді бізге қайтмаға керек балалар. Сәлем, барыңыз айтайын. Сәлем. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о үзім тіліміздің байлығы.